wenzile unomtiritiri ekugqibeleni wayefike kwisithembu sama-girlfriends kaMpumelelo engu-girlfriend number 4 wathi work her way up ugirl wade woba ke ngunumber 1 or number 2 since ke sesabona kulotyolwa uAmahle before yena, but kuthiwa yonke loo nto leyo bethunani it was for the show for uba kubekho idrama. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now ndizawufaka ilive ke, ilive ibikhe yenziwa nguTirelo a few days ago. Emane iphika le nto yoba uAmahle noMpumelelo batshatile, uya understand? Sonke motsi siyayazi uba uAmahle wayehamba olotyolwa. Ewe ke zisekhona izigaba ezakwenziwa, siyayazi bethunani uba ziseninzi izinto kufuneka zenziwe ba ade abe officially unkosikazi, but okusalayo lotyoliwe. But uTirelo yena engathi akayazi yonke loo nto leyo, abantu sebebhala kwi-comment section wathi hayi mna ndiyazi loo nto, kodwa besibukele sonke ishow. So abantu ke bayaveza bathi hayi bethunani yonke laa nto niyibona phana is for the show. uTirelo ingathi kulo Amahle kwahanjwa kovelwa, and then uMpumelelo wabheka kulo Tirelo wafika wabhatala ilobola in full. So ngolo hlobo ke uTirelo uzawuba ngu-first wife because uAmahle nje yena kuveliwe nje kowabo. Kwashiywa ke laa nkomo i-1 cash, kodwa zawulandeliswa ke ngoku ezihamba ngamanqina. Neva yena uTirelo kuthiwa uMpumelelo wafika kulo Tirelo thini wazishaya ziphelele iinkomo, zishaya ziphelele. But you're also dating a married man. He's married to who? Can't your person is not married. Married to who? Why? I guess I eat. I want to go to Kuma first. I did go first. But he's married vele. You're nagi so I know nothing about that. When I did the baby, you are dating married man. Married man. Even before you didn't know he was going to be. Namanje akazi lutho. Nimvile ke bethunani ke uTirelo, which is le nto ke abantu besithi njengoba engolhlobo nje enale attitude noAmahle ke nambona uba unjani akananto yoba ungumamkhulu. It's because uyayazi into eyenzekileyo. Kuthiwa uTirelo futhi naba last year December wahamba olotyolwa okanye ngoJanuary njalo naye waye wolotyolwa, and then ke wabhatalwa zonke inkomo kowabo. So ungu-first wife. Amahle yazi loo nto leyo because elotyolwe wagqitywa Amahle kuvelwe nje kowabo. So mhlawumbi loo nto leyo Tirelo feel like uba hayi wethu akangonkosikazi as far as I know because akagqitywanga ilobola. Neyive ke ngoku andiyazi ke ku-production yona why is disappointile. Why bengambuzanga uSibindi baSibindi what happened to laa nto yamadlozi ba unkosikazi wokuqala ngowamadlozi therefore funeka beyi-virgin. uAmahle ngoku siyava ngoku eyolotyolwa uba akayo-virgin. So suppose bambuzile. Suppose bakufanele uba bambuzile kwidayari uba kuke kwenzeka ntoni, sive explanation yakhe. Kutheni kudlalwa ngathi nje. Anyways, khanjani uba nicinga ntoni ngale video? Nicinga uba abantu banyanisile uba uTirelo walotyolwa kuqala kovelwa kulo Amahle okanye kwayovela kulo Amahle? Ewe uTirelo wabhatalwa yonke ilobola therefore ungu-wife number 1. If isituation injalo ithini into, ngubani ke ngoku umamkhulu? Bethinani kuSizulu thina sikho familiar nezinto zesithembu. Enkosi kakhulu ke uthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.